السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم. สรุปอัลลอฮุอะซีมที่จบไปแล้วนั้นเป็นการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยฮุเซนนะครับฮุเซนสามกนะครับ
ท่านเคยได้รับชนะเลิศอันดับหนึ่งจากแคนาดาเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับคนที่ซึ่งวันนี้คืนวันนี้ไม่ได้มานะครับคือฮัสซันซามอกก็เคยได้รับรางวัลชนะเลิศเมื่อ3ปีที่แล้วที่ประเทศสุดานนะครับที่นครปฐุมนะครับส่วนคนน้องคนนี้คือฮุเซนเมื่อ2ปีที่แล้วที่แคนาดาตัวแทนประเทศไทยนะครับBegitulah bacaan yang suci yang telah disampaikan oleh saudara Hussein Samok selaku Johan hafaz Quran pada 2 tahun yang lepas di negara Kanada. Nah, begitulah sebagai anak buah kita di petani kita. Nah, buat nama baik kepada negara Thai kita. Nah, kebetulan cinsiang hekap.ประเทศไทยที่ประเทศแคนาดาเมื่อ2ปีที่ผ่านมานะครับคืนนี้เราได้เชิญมาเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆเยาวชนที่นี่ที่ชอบและก็รักในอัลกุรอานนะครับครับนะครับก่อนที่จะถึงคิวของบาบาโซนะครับเรามีนักอ่านอีก2ท่านนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราในคืนนี้นะครับนั่นคืออันนี้ผู้ชายคนหนึ่งนะครับเป็นเยาวชนเช่นกันนะครับนั่นคือคุณอีซาโรเวอาจีซึ่งน้องคนนี้หนึ่งก็เป็นฮาฟิซกุรอานและก็2เป็นนักอ่านในทำนองกอรีซึ่งเคยผ่านมาแล้วหลายเวทีนะครับซูสเนาะสวยกอรีกิตาดิสินียายตูอิซอเบนฮาจีมารฮอมฮาจีอัมรุลรอห์มานโตเวอาจีนะสลักูกอรีดันฮาฟิสกุรอานดังสกัลฮอร์มัตเนาะดันดิเบอร์เซลากันดันดิเบอร์เซลากันAssalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنينويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولداما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملاوإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدق الله العظيم. Begitulah bacaan yang suci Al-Quran Karim yang disampaikan oleh Isa Tokwe Haji. Ini hakที่ผ่านไปแล้วนั้นเป็นการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยอีซอโตเวอาจีนะครับเป็นนักกอรีเป็นคนในพื้นที่นะครับที่เอาที่เราได้นำมาโชว์เป็นแบบอย่างในคืนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอถามความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับอัลกุรอานนี้เราฟังมีสองสไตล์นะครับคือสไตล์แบบฮาฟิซคือท่องจำนะครับท่องจำที่มาโชว์ในคืนนี้คือคนที่ท่องได้30ยุคแล้วก็เคยไปประกวดแล้วก็สร้างผลงานในต่างประเทศนะครับแต่ในหนึ่งสไตล์หนึ่งก็คือสไตล์กอรีสไตล์กอรีที่เป็นผู้ชายถ้าผู้หญิงก็กอรีอะก็คือสไตล์อ่านแล้วมีทำนองไพเราะนะครับซึ่งท่านสุดท้ายในคืนวันนี้นะครับเป็นกอรีอะนักอ่านที่เป็นผู้หญิงนะครับซึ่งเคยไปประกวดที่งานมะลิกลางที่สำนักจุฬากรุงเทพนะครับประเภทหญิงได้ลำดับที่1เมื่อเมษาปีที่แล้วเมษาที่จะถึงเนี่ยอีกไม่กี่วันนี้จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่กัวลาลัมเปอร์นะครับประมาณต้นเมษาที่จะถึงนี้นะครับเป็นคนจังหวัดยะลานะครับเป็นคนใกล้บ้านเรานะครับนั่นคือนางดารามุตตาเซียมุดีหรืออาเซียมุดีนะครับเป็นคนยะลานะครับคืนวันนี้เราได้เชิญมานะครับเพื่อเป็นให้เกียรติกับงานเราแล้วก็ท่านก็เสียสละมาให้ความร่วมมือกับคนที่นี่ในฐานะคนที่นี่กำลังสร้างนักอ่านรุ่นเล็กๆสู่ระดับสูงต่อไปนะครับในกรณีขอเรียนเชิญนางมุตตาเซียมุดดีเชิญถึงเวทีนะครับสุดท้ายนี้ kita mai dengar qariah selaku wakil negara Thai untuk pergi bertanding di Weti di pentas di Kuala Lumpur pada bulan yang akan datang. Nah, dengan di sini beliau sanggup bersama dengan kita di dalam menjelih Al-Quran
Oleh itu, dengan segala hormatnya, dipersilakan dan dipersilakan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن والذين هم
Itulah bacaan ayat suci Al-Quranul Karim yang telah disampaikan oleh Qariah kita selaku Johan Negara Thai, wakil Negara Thai untuk masuk pertanding dan di Kuala Lumpur, Malaysia pada tak berapa hari depan ini dah. Iaitu Asiah Bukti kita dah daripada jalan. Tiap-tiap nak muai dan tiap-tiap Thai kita nak tanya kok Thai mana ni? Dia pilihan Malening pilihan yang hari yang warna Thai dia memangi. Dan kalau saya sebut boleh hati hodok lepatan ni boleh hati banyak nang nah. Sebut dah sikit dah iaitu Bemi Kalo kita atau Umi Kalo nah kan bunyi kalo-kalo nah. Kalo ni ke kalo dia petik kaki kalau kita tegak ni nah. Kalo kapu kalo tu. Kalau kau ni malu punya takanda tu kalau burung kau jenuh jenuh kan dah tentang malam ni dia dialah orang yang bawa korintah kita mari pada malam ni ya. Jadi atas nama Nayuk kita Seh kita jemput mari dah. Mari pula bukan mari sore mari dua-dua mari dua-dua sekali dengan kakak dia ke mari malam ni dah wani Qariah ni sampai pergi pilihan dua warna khai ke mah doi ครับ นั่น คือ Baby Kalo dan Baby Kalo dia mah ให้ กำลัง ใจ ติด ใน khai ครับ วัน นี้ nah kita tak lewat masa lagi tak saya makan masa apa-apa banyak sangat dah kerana semua orang nanti ni
Nanti nak dengar bawa so. Lepas ni kita royak sikit. Kisi luwe banyak. Dah kisi luwe banyak ke tepan ni. Nama kata ada taruh nak wipi aduk. Duk deh. Kalau masa nak duk tak kisi, gimbit deh. Gimbit kisi ni kita lano pun, gimbit. Ataupun nak duduk situ selalu pun tak ada apa. Dah duduk situ selalu pun tak ada apa. Duk wis dak, duk wis kemah malek. Dah malam ni mari dengar buah apa besar kita. Dia cantik banyak malam ni. Untuk nak wipi adik kakak kita sini dengar. Dah oleh tu, gimbit. Lepas tu so lagi nak minta dah makin bila sikit. Nah tapi terpaksa kena royak. Dah kita cantik sikit. Untuk takut demo tu rasa nak buat terok. Nah untuk adik-adik kita. Nah untuk adik-adik kita. Ada adik-adik kita jalan bawa ting lagi. Terlumpuh dah terlumpuh. Nah terlumpuh sikit dia. Bukan paksa. Kalau tak ada bawa tak usah sampai butir lah. Nah tak ada sampai tengah tu. Kalau ada duit dalam kecek, dalam kocek. Nah kalau tak ada duit gelap pun tak ada puan. Dan puh merah pun tak ada murid. Nah tu dia. Dan kalau tak seribu sekeping, buah dua pun tak ada murid juga. Nah tu setagi ni adalah adik-adik kita jalan tu. Tengah-tengah bapa surut kecek tu nak jalan sirik-sirik-sirik gitu. Nah tu loh-loh. Jatuh belak-belak, aduk lepek, ubek tak luar dah. Haa tu dia. Lepas tu tak ada lewat masa lagi. Dah maka malepong maledah dah. Di sini saya tak melewatkan masa lagi. Menjemput bapa su kita ke pentas. Dengan segala hormatnya dipersilakan dan dipersilakan. Peti tadi ni untuk anak yatim deh. Untuk anak yatim deh. Untuk anak yatim dari kelompok anak yatim hak dapur jalan deh. Mau minta terlumpuh deh ingat kata untuk anak-anak anak yatim juga deh. Terima kasih deh. Tadi ada adik-adik kita nak jalan deh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم زدني علما نافعا وارزقني فهما مستقيما وهداية للصواب اللهم يسر ولا تعسر
اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا صدق الله العظيم سورة الإسراء آية yang kesembilan قال الله تعالى في محكم كتابه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا صدق الله مولانا العظيم سورة الإسراء آية yang ke-82 Alhamdulillah Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kita kepada junjungan besar kita, nabi kita, rasul kita iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga selawat dan salam kita kepada ahli keluarga nabi, anak beranak nabi dan para-para sahabat nabi sekalian. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita terima kasih ke Tuhan. Sama-sama kita terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana di malam yang bertuah, di malam yang mulia, di malam yang berkat ni, kita dijemput ramai-ramai ambo dan demo malam ni di tengah padai sekolah pahungsta kita ni. Jadi alhamdulillah bernasib baik kita di malam ni, daripada awal sampai ke sekarang ni, berapa agenda dah kita dengar, tak lain tak bukan ialah hak bisik sekali dalam ciwit kita. Tak ada dah nak nak lebih pada ni, tak ada dah. Iaitu kita dengarnya daripada panggil, kita dengar daripada awal sampai ke sekarang ni, duk cerita dan kita dengar Al-Quran. Jadi Al-Quran ni panggil kemoncok dalam hidup orang Islam, tak ada dah. Lebih sekali Al-Quran. Al-Quran kalamullah. Kita dah tahu dan kita dah maklum dah, tak ada siapa dia tak kenal kata Quran ni kalamullah. Quran ni apa panggil kalamullah, perkataan Allah Subhanahu wa taala. Semelio-melio tak ada dah di dunia ni ialah Al-Quran. Nak tepuh dengan dia kena ada air semayal, kena suci. Nak bawa dia sama telah, nak baca dia sama telah, nak cerita kata Al-Quran ni kemoncok di dalam kehidupan orang kita di dunia, tak ada dah. Sebelum kita nak hambuh nafas kali terakhir, sebelum pada kita nak pejam mata, nak tinggal dunia ni, nak pergi kepada alam barzakh, ialah kita kena cinta kepada Al-Quran. Kita cinta kepada Al-Quran, kita cinta kepada Allah. Sebab tu banyak di antara ayat-ayat yang bukti bahawasanya lebihnya Al-Quran
Sebagaimana ditulis di belakang hamba ni, Al-Quran tamanun. Nah, tamanun perundangan. Apa panggil apa? Perundangan ciwit. Apa panggil Al-Quran dusturul hayah. Al-Quran dusturul hayah. Quran ni sebagai perundangan hidup kita orang Islam. Sebab tu Al-Quran tak ada dah kemoncok dalam kehidupan kita. Hari ini alhamdulillah kita tengoknya masyarakat, masyarakat tiga wilayah selatan kita ni sudah pun berpaling dah daripada kita letak belakang Quran hari ini nak tak dapat dah. Tapi tak dapat mana lagi, apa panggil siring-siring tu ada dah. Tak jadi keseluruhan lagi hari ini. Tapi tak jadi keseluruhan pun kita tengoknya asak-asak atau kesungguhan orang kita di hari ini semua tu muncul kepada Al-Quran berlaku. Sebab tu alhamdulillah, alhamdulillah ala hidayatillah alaina jami'an. Bi hidayatillah alaina jami'an. Allah Ta'ala beri hidayah kepada kita berlaku. Malam ni alhamdulillah daripada tadi kita dengarnya qari kita, hafiz kita, orang yang bawa juhal dalam negeri kita, dalam jawab kita, semua tu kemuliaan Al-Quranul Karim. Al-Quranul Karim ini penawar hidup, penawar hidup. Sebab tu Al-Quran ni lebih sekali. Malam ni aku nak cerita sikit sebanyak Al-Quran. Lebih-lebih lagi kita duduk dalam sangkum di hari ni, sangkum dalam musibah. Manusia muda-mudi hari ini seolah kata masuk di dalam keadaan kita hidup dalam musibah, bala bencana. Ujian-ujian Allah Ta'ala banyak sekali. Kalau kita masih lagi berpaling dada dengan Al-Quran, masih lagi tak padu kepada Al-Quran, anak cucu kita tak terjamin hidup di hari ini. Tak terjamin hidup di hari ini. Sebab tu kita tengok adik-adik remaja kita di hari ini hak sungguh dengan Al-Quran, baik di peringkat qiraati, baik di peringkat tahfiz Al-Quran, baik di peringkat qori-qori semua saat ini. Kita tengoknya Allah, kebahagiaan puak ni tak ada Allah dah. Hani apa panggil keberkatan Al-Quran, kemuliaan Al-Quran. Quran bawa manusia menjadi mulia hidup di dunia. Ha, tu nak ayat kita. InsyaAllah setelah lagi aku nak cerita sikit sebanyak yang aku pandah. Maka sebelum pada nak masuk dalam bicara air kita ni, aku terlebih dulu terima kasihlah kepada tuan rumah, selaku tuan rumah, iaitu tuan upacara yang ada di malam ni, program kita besar ni. Ha, boleh boleh kumpulkan pusat-pusat kiraati, pusat-pusat adik-adik kita yang yang lulus ataupun berkhotel di peringkat qiraati. Ha, lapai tempat, lapai pusat semua. Ini adalah kesungguhan orang kita dah hari ini. Tapi kita tengok di lain tak semacam ni lagi. Kita nak jana di lain lagi pun nak semacam ni juga. Kita nak syarah kebesaran besar-besar macam ni. Nak meriahkan macam ni. Nayuk-nayuk lain boleh buat juga macam ni. Tengoklah susun ni, susun ni. Ini sumenge daripada daripada iaitu nayuk kita yang bolehnya sampai keadaan hari ini kerja sama semua anggota-anggota pekerja-pekerja yang menjayakan apa panggil pusat kiraati. Ha, ini adalah satu marhalah, satu peringkat yang kecil lagi. Kemungkinan adik-adik kita ni membawa kepada peringkat antarabangsa. Ha, peringkat antarabangsa. Hani insya-Allah Taala tak kira tengok adik Hasan kita sana lagu mana. Ha, dia dapat juhal di Kanada. Nah, dia dapat juhal di Kanada, bukan biasa dah tu. Ini membawa kecemerlangan nama baik kepada negara sia. Kita tak nak kecek dah tadi ni orang tempat ten dah. Hani nak ajak kata kita di hari ni. Satu benda comel. Sebenarnya kita nak mengharumkan tiga wilayah selatan kita ni Al-Quran. We orang dengar kata taning ni apa panggil? Apa panggil serami Mekah.
padai dengan serami Mekah. Kalau kita tahu Al-Quran, bukan serami Mekah, dangan Mekah pun tak lekat. Hani adik-adik, ni nak cerita kata kesungguhanmu di hari ni dapat memjayakan Al-Quran. Al-Quran kalamullah. Al-Quran adalah dustur. Al-Quran dusturuna. Al-Quran adalah perlembagaan kita. Kita orang Islam Al-Quran lah. Maka amat terima kasih juga kepada iaitu Nayuk kita. Nah, Tan Nayuk kita. Tu. Dan kepada apa ni? Yang berkaitan, yang sakup paut dengan anggota-anggota semua yang mengada, yang menjayakan majlis sebegini besar ni. Tengok di padang ni penuh. Allahu Akbar. Tapi tengok kaum ibu saja we. Kau jatuh tak ada mana. Ni deh. Kau jatuh sikit je. Tapi tak apalah, alhamdulillah dah sikit ke sikit lah. Ya akhir zaman lagu ni Nabi royak dah tina ramah jatuh sikit. Ni ada dah hari ni. Deh. Tu. Dan amat terima kasih juga kepada iaitu Tan naik apa kita. Amor ni dia dua terik dengan naik apa kita ni. Allahu Akbar, tengok naik apa kita berkat sungguh. Dialah sebagai orang perpiti. Rek-rek noyak tu. Dalam upacara kita di malam ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah noyak tu. Dan amor terima kasih juga kepada kepada siapa dia? Kepada Tok Kemenik kita. Makan nasi sekali-kali Tok Kemenik kita ni. Tok Kemenik kita, terima kasih banyak-banyak. Dan Tok Nebel, Tok Nebel semua siap kapung. Yang mana sunni ada. Adanya lapai tepat. Tapi mu ni ada ni je. Tapi sunni banyak noyak tu. Amo terima kasih belako. Dan amo terima kasih juga Tok Imeh, Tok Khotik, Tok Bila yang hadir bersama di malam ni. Dan ustaz-ustaz, tok-tok guru semua, kiai-kiai, para alim ulama, maulana-maulana yang ada di malam ni. Ustaz dan ustazah, acan-acan semua. Yang ada di tengah padang bersama dengan kita malam ini. Dan amba tak ketinggalan juga seorang yang menyusung, yang dapat menjayakan bukan saja tiga wilayah negeri Sial bukan, iaitu Abang Mik kita. Abang Mik kalau kita, ia selaku seorang menyusung qori dan qariah untuk hatta kala untuk nak pilih siapa ke bakok, bakok siapa Kuala Lumpur. Hani alhamdulillah Abang Mik kita ni. Ni seorang petukuh lumuh juga. Amba terima kasihlah. Dan amba terima kasih juga kepada adik-adik qori dan juga qariah kita sani, dan kepada adik-adik hafiz kita sani. Amba terima kasih belako. Akhir sekali amba terima kasih kepada Chow Nati. Chow Nati Tuk Tan. Yen raksa kuam blok pai kita di ada malam ni, terima kasih belako. Dan akhir sekali hadirin hadirat muslimin muslimat yang ada di tengah padang ramai-ramai ni yang mengambil bahagian belako malam ni. Tu. Jadi kita sedia maklum bahwasanya Al-Quran ni kemoncok adik-adik. Ingat Quran ni tak ada dah. Sebab tu kemuliaan Quran ni banyak sekali. Kita duk baca semua dah. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kita selalu baca Alif Lam Mim. Zalikal kitab. Dimakia itu ini kitab ni, ini Al-Quran ni. La raiba fihi, tidak ada ragu-ragu, tidak ada syak lagi bahwasanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Quran kita tak kena syak, kita tak kena ragu-ragu. Kata Quran ni mari mana we? Quran ni mari daripada langit. Quran daripada Luh Mahfuz, Quran daripada Allah Subhanahu wa taala. Tu permulaannya. Tu awalnya Al-Quran. Al-Quran kalamullah. Yang lebih sekali di antara kitab-kitab samawiyah, di antara kitab-kitab, di antara kalam-kalamullah yang turun daripada langit. 2, 3, 4 buah Taurat, Injil, Zabur, Suhum Nabi Ibrahim, Al-Quran yang turun kepada Rasul-Rasul semua. Yang lebih sekali Al-Quran.
Kera'e lah lebih sekali nak ayat kata poci-poci. Gena kera'e kata lebih. Pasal kera'e ni orang tak boleh nak tipu. Kera'e ni tak boleh nak tipu. Sejak daripada dulu kalau jatuh wow seka. Jatuh sadu seka. Jatuh titik seka. Orang sedar selalu dah. Tak boleh orang nak tahrif. Tak boleh orang nak pesongkan Al-Quran. Orang nak persukan Al-Quran tak boleh. Tak semacam kitab-kitab zaman dulu. Tak semacam kitab-kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur. Yang turun kepada rasul-rasul yang terdahulu. Al-Quran tu dah jamin dah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Tuhan raya aku buat turun Quran sambil tu aku jagakan Al-Quran. Tuhan jaga Al-Quran. Sebab tu tak boleh orang nak tipu. Tak boleh berapa kali dah. Banyak mana dah kaum-kaum Yahudi, puak-puak Yahudi yang selalunya berdeki, yang selalunya hasad kepada Al-Islam. Dia nak pesongkan orang Al-Islam daripada Al-Quran. Berkali-kali demo buat, berkali-kali demo cetak Al-Quran. Supaya wisalah, supaya jatuh bagi, supaya jatuh ayat. Tapi alhamdulillah, alhamdulillah. Tuhan bagi kesedaran semua tu tak leh. Karena Al-Quran fis sudur. Karena Quran hari ni duduk dalam dada anak-anak kita. Quran duduk dalam dada-dada anak kita. Ni kemuliaan Al-Quran. Sebagaimana hari sahabat dulu. Di masa Abu Bakar berapa orang perih. Perih di masa Abu Bakar mati. Puak hufaz-hufaz Al-Quran. Selalu itulah di antaranya Umar duduk bergaduh. Sayyidina Umar duduk bergaduh suruh tadwinul Quran. Suruh jam'ul Quran. Sedangkan Abu Bakar tak sih kerana Nabi tak suruh. Abu Bakar takut bid'ah. Abu Bakar takut salah dengan Allah Ta'ala. Duk rekor-rekor yang mana Nabi tak ada pesan dia mati. Sehingga Sayyidina Umar sendiri warawadat. Dia duk dongeng-dongeng, duk gaya. Duk royak. Hatta yasrah sadra Abu Bakar. Sehingga Tuhan bukakan dada Abu Bakar. Terimalah untuk nak hipunkan Al-Quran. Sebelum pada tu tak ada lagi Al-Quran. Al-Quran fi sudur. Quran duduk di dada-dada para-para sahabat. Tiba-tiba bila masa Abu Bakar, pemerintahan Abu Bakar, banyak orang-orang murtad, banyak orang-orang tak keluar zakat. Maka musuh Abu Bakar saat ini, maka Abu Bakar serahkan musuh-musuh dia ketika tu didapati kurak-kurak puak-puak hafal Quran mati banyak. 70 orang lebih. Maka bergaduhlah Sayyidina Umar untuk nak hipungkan Al-Quran. Bimai takut puak kita ni tak ingat Quran. Takut Quran tak sabar kepada puak kita. Itulah mulanya. Permulaan kisah Al-Quran nak hipungkan jadi Muslim. Nak hipung Quran we jadi. We jadi satulah. Satu buku, satu. Tu satu buah kitab, satu buah Quran. Jadi daripada juz yang pertama sampai ke juz 30. Lama mana makan masa? Allahu akbar. Lama. Masa Abu Bakar tak leh buat gapo. Baru dia pergi ambil Al-Quran daripada batu-batu. Tempat-tempat tulis, tempat-tempat hipung. Dia ambil di rumah dia tu sikit, rumah ni di sikit, rumah sobat ni sikit. Mari dia hipung tak tahu mana lagi. Tu nak ayat kata hipun Al-Quran ni bukan mudah. Bukan mudah masa dulu. Bila Abu Bakar meretah 2 tahun 9 bulan. 2 tahun 9 bulan Abu Bakar jadi presiden. Mati Abu Bakar dilantikkan Sayyidina Umar. 10 tahun masa Sayyidina Umar tak sudah lagi. Dia ambil rumah di rumah Siti Hafsah bini Nabi. Ambil rumah tu, rumah ni. Mari hipung-hipung. Tak ada habis lagi. Tak ada sudah lagi. Siap lagi. Masa Sayyidina Umar. Mari di masa Sayyidina Uthman lah. Barulah habis. Baru jadi sebuah Al-Quran. Tapi belum cetak lagi. Bertulis di belulai kambing. Bertulis di kulit-kulit kayu. Tapi dah susun jadi 30 juzuk dah. Hatu pertama ayat Al-Quran. Yang kita nak boleh ada Al-Quran di hari ini, itulah permulaan dia.
kisah hibung Quran ni besar sekali dah dah. Dah ada bicara ulama-ulama tafsir, ulama-ulama Quran. Ha, hani Al-Quran makcik. Maka Quran ni tak ada dah. Al-Quran ni lebih sekali noyak. Kerana Quran ni Tuhan royak dah. Quran ni Tuhan royak dah. Apa panggil hak lebih sekali tak ada. Tu di antara ayat yang Tuhan kena. Yang Tuhan dok cerita kitanya dalam suratul Isra ayat 82. Tuhan kata kena, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa." Tu Tuhan royak. Ni no ayat tu Quran. Di antara Quran saat itu bukan jadi penunjuk saja dak. Bukan Tuhan kata kami turunkan Al-Quran ni ma huwa shifa. Ialah Quran ni merupakan penyembuh. Penyembuh. Quran ni bukan tamadar. Quran ni penyembuh, shifaun warahmatul lil mukminin, dan dia menjadi rahmat bagi orang mukmin. Hani Al-Quran. Kita semua ni kalau tak ada Quran tak ada kecek dah. Sesak barak kita. Tengok bila Nabi kita, bila Nabi kita bermula berdakwah, bila Nabi kita mula turun-turun Al-Quran, bila mula-mula ikhra', lepas ikhra' tak lama, ya ayyuhal muddassir kum fa'anzir, lama-lama ya ayyuhal muzzammil kumil layla illa qalila, lama-lama fasda' bima tu'mar wa'arid anil musyrikin. Ayat demi ayat, ayat demi ayat, ayat demi ayat. Ini menanda Al-Quran mengubahkan sikap kehidupan manusia. Bila Nabi kita berdakwah dah, bila Nabi kita berdakwah dah 3 tahun dah susu, turunlah ayat fasda' bima tu'mar wa'arid anil musyrikin. Tuhan suruh berteru terai. Tuhan takwi ke apa? Tuhan takwi kita susu dah. Takwi Muhammad susu dah. Berteru terai lah. Hei Muhammad, mu jangan susu lagi. Ini keadaan Al-Quran ketika tu. Jadi manusia ni daripada kegelapan, minaz zulumati ilan nur, minaz zulumati ilan nur. Orang ketika tu daripada kejahilan, maka dia mulalah jadi reti, jadi pandai, jadi gapur. Habis tidak. Kerana di masa tu belum Nabi kita ni, kita tahu berlaku dah. Kita tahu kata umat ataupun masyarakat di Mekah ketika tu di dalam kejahilan. Masa jahiliah, Allah Ta'ala bakitkan Nabi kita ni tengah-tengah peruk jahiliah, tengah-tengah kuat jahiliah di Mekah. Bermaharaja lela. Tak ada dah Abu Jahal jadi peraik. Abu Jahal jadi peraik. Tapi bila Allah Ta'ala bakitkan Nabi Muhammad, ketika tu mula turun Al-Quran, wahyu yang pertama turun ikra'. Ikra' 3 kali turun Nabi kita, ketaguk-guk-guk Nabi kita. Hari tu Nabi kita kelik daripada Gua Hira. Nabi kita kelik daripada Gua Hira. Belum Nabi nak dapat wahyu yang pertama, Nabi dia ulik-alik daripada rumah Siti Khadijah, gi kepada Gua Hira. Ni boleh Nabi kita duk gi ke Gua Hira, duk beribadat dalam Gua Hira. Kita panggil duk tapo. Nabi kita tapo lagi Gua Hira ni boleh. Bo cukup ni boleh Nabi kita umur 40. Sambil Nabi balik daripada Gua Hira menuju rumah Siti Khadijah selepas waktu asar. Maka Nabi kita duk jalan-jalan kau gelak. Maka dengarlah suara Nabi kita, "Iqra." Nabi lengok tengok hitam lengung. Rupa Jibril besar sekali, ketaguk-guk Nabi kita. Tu wahyu yang pertama. Tak ada mukadimah, tak ada royak dulu dak. Jibril, malaikat Jibril sekerak langit. Hitam. Nabi lengok tengok, Allah. Dengar suara yang peluk Nabi kita. Dia kata, "Iqra." Kalau kita siar kecil dah, tak ada dah hak toko ni cang. Kalau kena kita nak ayat tu, Nabi jawab kena, "Ma anabi qari'in, aku tak pandai nak baca." "Iqra." "Ma anabi qari'in." Nabi kata takut.
Iqra ma Nabi qari. Nabi dah tiga kali. Lepas tu baru dia Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Siapa sekat tu? Tu wahyu yang pertama mula-mula. Nabi kita kata. Bo Jibril tarik Iqra dia berturuk. Tarik Iqra turuk. Siapa situ saat ni? Nabi kita saat ni tu lengok tengok. Luh. Cerah. Gena Jibril pergi berak dah. Nabi tengok cerah peruk. Lalu yup. Derah mana derah tu? Tumik dah punggung. Yup. Tak kira dah. Hadap mana tu? Hadap rumah Siti Khadijah. Khadijah bila Nabi kita sapa saat ni. Bila Nabi kita sapa, Khadijah di luar tengok Nabi kita genuh. Hunggar derah tu, yap kebuk tu. Khadijah kata, ma bikaya Muhammad. Ma bikaya Muhammad. Genuh Muhammad. Nah Muhammad tak kira. Turun dalai selalu dah. Tak ada serambi, tak ada tangga, tak ada gapo dah. Pakai beradu dalai tempat tidur. Khadijah masuk gila ya Muhammad. Aku nak tanya mu ya Muhammad geno Muhammad. Geno mu lari pada gapo Muhammad? Siapa dia nak buat menyakiti mu Muhammad? Siapa dia nak katok mu Muhammad? Siapa dia nak menyakiti mu Muhammad? Nabi tak ada padu dak Nabi kata geno zammiluni. Selimut aku. Nabi takut. Nabi berasa kata duk nampak lagi mata dia ibu gapo besar ni. Tak tahu gapo nama lagi Nabi kita. Tak tahu tak malaikat Jibril gapo nama dak. Hak turun tu gapo tahu Quran kau gapo tahu. Dia nak baca geno mari suruh baca lalu. Nak baca gapo? Iqra baca. Nak baca geno. Lepas tu baru dia tarik Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itulah berkali-kali Khadijah dia tanya Nabi kita. Dia tak ada jawab gapo. Dia kata zammiluni. Selimut aku. Habis dah kawan tu dekat belakang habis dah. Kawan tika habis dekat belakang belakang dah. Takut supaya takut katuk. Tu nak ya hari Nabi kita terima wahyu yang pertama. Mula-mula dalam ciwit Nabi kita. Ha tu nak royak tak tu lah Al-Quran. Tu Al-Quran Jibril waktu turun. Ha, mula-mula ayat yang pertama. Habis Nabi kita tak ada dah. Ha, ning dalil kata apa? Permulaan orang Islam ni kena baca, kena ngaji. Ning kepentingan ngaji ni. Jadi agama Islam ni agama ngaji. Bukan agama yang bahasa buta huruf dah. Betul tak? Agama Islam ni dia nen khamru. Dia gaduh, dia tekan di segi ilmu. Di segi ngaji, di segi baca. Allama bil qalam. Ngajar orang dengan kalam, dengan menulis. Allama al-insana ma lam ya'lam. Dia ngajar manusia yang tak erti. Sebab tu hari ni, Alhamdulillah. Tengok usaha nayuk kita. Usaha kaki tangan, pekerja semua. Mudi sekolah, kira hati semua. Dalam pak tepat hari ni, sun semua tu hari ni. Allahu Akbar. Demo ni tak ada dah. Noya tu di akhirat esok. Semelia-melia manusia. Noya tu tak ada dah. Hani noya. Guru ngajar Quran ni tak ada dah. Orang ngaji Quran tak ada dari ciwik Nabi. Kerana Nabi pernah kata kepada Abu Hurairah. Satu hadis Nabi kata ini kelebihan orang ngaji Quran dan juga orang belajar Quran. Orang ngajar dan orang ngaji. Tu Nabi kata ke Abu Hurairah. Nabi kata gini. Di antaranya Nabi kata. Hei Abu Hurairah. Nabi kata. Ya Abu Hurairah. Hei Abu Hurairah. Nabi kata. Alimin nasal Quran. Hei Abu Hurairah. Mengajarlah manusia ni Al-Quran. Nabi suruh Abu Hurairah ni ngajar Quran. Ha tu Nabi kata wa ta'allamhu demu belajarlah Quran ni kalau mu tak reti mu belajar kalau mu pandai mu mengajar. Ha tu payah nak kata gitulah. Hei Abu Hurairah mengajarlah Quran kepada orang kalau mu reti kok. Tapi kalau mu tak reti mu belajarlah hei Abu Hurairah. Tu Nabi kata
Geno tu. Tengok. Ha tu. Nabi kata kepada fa innaka in mutta wa anta ala kazalik. Maka sesungguhnya engkau hei Abu Hurairah in mutta wa anta ala kazalik. Jika mung tu gi mati, keadaan mung tu di atas demikian itu mengajar ataupun belajar. Mung gi mati di dalam mung saat itu mengajar orang okay, kalau mung pandai. Kalau mu tak pandai mengaji, mu mati dalam keadaan mu mengaji Quran. Mu mati dalam mengajar Quran ke orang. Dua-dua keadaan anak murid dengan tu guru. Tu Nabi kata kepada Abu Hurairah. Lagu mana Nabi kata? Zaratil malaikatu qabraka. Nascaya Allah Taala hatakan para-para malaikat. Zaratil malaikatu. Nascaya ziarahilah oleh para-para malaikat qabraka akan kubur engkau. Kubur mung tu malaikat turun ziarah. Ni maci-maci, baci-baci semua ni orang ngaji Quran dan orang ngajar Quran. Ha tu. Kalau mungkin mati dengan mengajar Quran, mungkin mati dengan mengbelajar Quran. Mu mati saat itu bila mu mati kubur mung tu saat itu. Nabi kata, malaikat turun ziarah kubur mu. Malaikat turun ziarah kubur mu. Kama yuzarul baitul atiq. Sebagaimana seupama manusia ziarahi Baitullahil Haram lah ni. Supa orang ziarah Mekah lah ni. Supa itulah kuburmu, malaikat turun ziarah kuburmu, supa orang Mekah ziarah Baitullah lah ni. Ni kemuliaan Al-Quran. Hadis ni riwayat oleh Imam Muslim. Ha ni. Hadis ni riwayat oleh Imam Muslim. Nak riwayat kata ni kemuliaan Al-Quran. Tapi kalau orang reti ni enggak Allahu akbar. Apa ngi apa? Apa ngi suk kemocok noyak dah. Beruntung orang ni. Sebab tu hak tua-tua ngaji ke reti, tak reti pun. Dah tak tak reti babo we kita lidah keras. Belahlah lidah keras apa? Mengaji. Ngaji siapa mati. Dah tak tak reti baru ni gi waduha. Waduha ke waduha lah. Demo tarik-tarik kelik lok. Esok pergi pula. Lusa pergi pula. Demo tengok dah. Tak hari dah datuk tu. Kena masuk ICU dah. Ha tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Tidak. Siapa mati? Baik. Demo tu tak ada dah. Dia tu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ingat kubur dia. Malaikat turun ziarah. Turun ziarah. Nabi kata kama yuzaru. Supa dengan orang dia ziarah. Baitillahil atiq. Supa baitillahil atiq. Supa dengan baitillah di muka. Ini kemuliaan kubur kita. Kubur tu guru ngajar Quran dan kubur anak murid yang ngaji Quran sampai mati. Ini kemuliaan. Ning Nabi royak kepada Abu Hurairah. Sebab tu kita semua hari ni nak royak tu. Walau kita tak ada sun kiraati sekalipun, kita ada di kampung kita, carilah hak tua-tua, hak buta huruf tu, ngajarlah mu pandai setara mana ngajar, ngajar, ngajar. Jangan hidup saja. Kanu kemelia mengajar Quran saat ini. Kubur mung saat ini itu dizerahi oleh para malaikat. Ha ni nak ayat tu. Allahu Akbar. Ramah weh ramah. Kalau supa Nabi kata supa orang zerah Baitullah. Ramah ramah ramah. Ha ni hadis riwayat oleh Imam Muslim. Hadis riwayat oleh Imam Muslim. Kada kemelia orang ngajar Quran dengan orang ngaji Quran. Pandu gimana lagi dah. Jangan dak sudah. Jangan dak sudah. Dia ni reti Quran tapi tak ngajar orang. Dia ni tak pandang tak pandai Quran tapi tak ngaji Quran. Ha ni rugi peri. Rugi peri-peri no ya tu. Dia mati sok gi kamu. Tak ada malaikat mari ziarah dak lembu zakat. Lembu ziarah kubur dia habis licin nasal-nasal cabut habis. Ha ni dak para malaikat sendiri. Ha ni kemuliaan Al-Quran. Sebab tu Al-Quran ni tak ada dah penawar. Tuhan kata wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Ni Tuhan kata sendiri dalam Quran. Ni Tuhan kata sendiri wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa. Ha tu kami turunkan Al-Quran saat itu ialah sebagai sebagai syifa penawar, penawar, penawar. Quran jadi penawar weh. Quran jadi ubat. Sebab tu puak kita kena ingat molek. Banyak orang, orang perubat orang dengan Al-Quran banyak.
Banyak orang berubah orang dengan Al-Quran. Kadang-kadang kita hari ini bila baca ayat dalam ICU, baca ayat Quran, kadang-kadang setengah orang tak reti, dia suka. Dia sukalah. Lah air telaga boleh juga. Orang ambil buat farah. Ha, ya. Tak reti jahil nak ayat tu. Ni jahil dengan Al-Quran. Ni nak ayat kata ulama Syekh Imam Qurtubi, dia kata penyakit manusia ada zahir dan ada batin. Ada zahir dan ada batin. Al-Quran ni shifaa'un linnas. Penawar bagi manusia, penyembuh bagi manusia. Bukan saja dia hidayah manusia jadi betul dah. Penyakit luar pun jadi juga. Bila kita baca Al-Quran untuk menyembuhkan penyakit zahir, penyakit zahir gudi. Ha tu. Berasa tak sedap. Godok eh. Setan iblis dia ganggu kita. Boleh kita baca Al-Quran. Kita boleh baca Al-Quran. Hatun ayat. Apatah lagi Al-Quran ni penyembuh penyakit sesak kita. Penyakit sesak yang ada dalam diri kita. Tak betul dengan reh hidup. Maka Al-Quran lah penunjuk kita. Hudal linnas. Hudal linnas. Wabayyinatin minal huda wal furqan. Hatun dah. Ini Al-Quran pocik-pocik nak ayat tak ada kemuncak. Sebab tu orang usaha Al-Quran, orang usaha nak menghidupkan Al-Quran, orang ni akan jadi saksi di akhirat esok. Hani nak ayat bukan tamadah macam-macam ingat molek kita ni. Ha, tak ada dah kita jangan tinggal Al-Quran. Quran kena duduk dalam poket kita semua. Quran kena duduk dalam dada semua. Tak ingat 30 juz, ingatlah di antara ayat-ayat yang samkan. Bacalah we ingat sebagai jadi penawar hidup kita. Hani ayat tu. Wala yazidu zalimina illa khasara. Tu ada ayat dah. Kalau nak tengok Quran ni pedah tak pedah amana ayat. Malam ni demo boleh tengok selalu. Kemuliaan Al-Quran, keanggungan Al-Quran, ketinggian Al-Quran. Demo ada cerosak malam ni, demo ada handphone, demo boleh taik selalu dah. Demo ada wifi malam ni, demo taik lah dah mana wayak. Tengok kemuliaan Al-Quran, seorang Habibullah, seorang kekasih Allah Taala yang tu hebui kemuliaan dia. Sebab dia duk berubah orang hari ni. Siapa dia tu? Malla Ali Kurdi. Ini ambo royak mano lak-lako ni Al-Quran. Ambo tengok daripada klik dia ni Allah jatuh air mata macam-macam. Malla Ali Kurdi, demo tulis di dalam Google demo. Ha, dalam YouTube demo tu, demo tulis Malla Ali Kurdi. M A L A ataupun M U L A, Mulla Ali. A L I Ali, Mulla Ali. Lepas tu tulis Kurdi, K-U-R-D-I, Kurdi. Tubik seru. Klik hanya tubik dah. Hak dia berubah orang dengan Al-Quran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia mau tengok selalu. Ni kemuliaan Al-Quran. Pakcik-makcik adik-adik semua tengoklah. Tak ada tengok malam ni, tengok esok. Ingat molek taik tu. Tengok. Dia dah berubah orang dengan Al-Quran. Kita hari ni dah wahmah tu ya. Kita dah baca orang masuk setan iblis ya. Dia dah. Al-Quran nak ayat kata hari ni. Allahu Akbar. Malla Ali Kurdi nak ayat kata. Orang buta puluh-puluh tahun. Orang buta. La ilaha illallah. Dia baca tak ada 15 minit. Macam-macam. Tak ada 15 minit. Tak ada 15 minit. Dia baca-baca tepuk-tepuk tah kepala. Baca-baca tepuk-tepuk dada. Baca-baca hala jari lah mulut. Hak buta celek lah. Celek lah nak ayat tu. Ni keberkatan Al-Quran. Tengok selalu dah. Siapa dia ada wifi tengok dah. Malla Ali Kurdi. Tu nak ayat kata Allahu Akbar. Kemuliaan Al-Quran. Kita tak tahu Allah Ta'ala bagi mukjizat besar Al-Quran. Keagungan besar Al-Quran. Kita tahu hamba hadu ya kita. Hamba hadu anak siapa masuk hadu eh. Baca ayat kursi. Baca wakah 7, wakah 9. Baca ayat 1000 dinah. Baca ayat tu, ayat ni surah jin. Tu ya kita. Pernah Al-Quran ni lebih pada tu lagi. Hanin ayat. Sebab tu Al-Quran ni bukan dia mukjizat nak lawan pun syiriki Mekah saja dah. Di masa dulu Saidina Umar nak boleh masuk Islam.
Sayyidina Umar nak masuk Islam di antara sebab-sebab dia dengar adik dia Fatimah duk baca surah Taha 5 ayat. Merupakan Fatimah adik Sayyidina Umar ni masuk Islam senyap-senyap dengan Rasulullah. Sayyidina Umar tak tahu adik tina dia, adik puan dia nama Fatimah. Dia kelik daripada perjalanan dia Umar, dia tambak kuda dia, dia kokoh masuk dalam rumah dia, dengar adik dia dia baca dalam Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was-samawati al-ula ar-rahmanu 'alal arsyistawa. Sampai sekat tu ya, 5 ayat. Bila dengar adik dia baca ni patah salun Sayyidina Umar. Di sinilah di antara sebab yang paling besar sekali Umar patah bila dengar Al-Quran. Kerana Umar tak kena kecek, dia di antara wakil-wakil juru cakap muhaddis orang Naput hak Mekah masa jahiliah. Bila nari-nari Arab keliling tu minta wakil di Mekah, Abu Jahal akan hantar Sayyidina Umar lah sebagai wakil daripada Mekah hantar lagi kepada nari Arab mana-mana. Hani no ayat kerana Umar ni berani. Tapi Umar bila dengar 5 ayat surah Taha, Allahu Akbar, berubahlah hati dia. Di situ dia masuk tanya adik dia, apa yang dia baca? Hei. Adik dia takut. Adik dia kelong, susu. Kera'i yang tulis di belulai kambing 5 ayat surah Taha, susu. Mari. Bang. Dia tapar muka adik dia. Dia tengok tubik darah. Kau ni tubik darah. Kau ni. Dia masuk kesiak. Mari aku. Mu masuk kamu Muhammad dah. Dia tanya. Baik, kau ni Umar. Ni nak ayat tak Umar. Umar ni bekai tak bekai. Boci-moci. Weh, nak ayat tak adik-adik. Ha, kita boleh tengok lah. Nanti mulai surga esok. Aku jumpa dengan Umar. InsyaAllah ta'ala. Pentingnya kita jaga di hari ni, we masuk syurga. Umar tiga-tiga dah, Nabi royak dah. Al-Mubashirin bil jannah, 10 orang para sahabat. Ha, tapi kita dah bosan, aku tak masuk. Nak tengok Umar, kita perak lain dengan aku. Sekali dengan Edai, dengan Chai. Ha, tu ayalah lah kita. Ha, dengan Lee Kuan Yew, call Singapura, siap lah. Ha. Nah, ingat molek. Tu noyak tu. Bila Umar tu minta ke adik dia, adik dia kata kepada Fatimah, Wallahi. Adik dia bersumpah, Wallahi. Mu tak boleh pergi, mu cema, mu najis. Dia berpaling belakangnya, nyok masuk dalam bilik dia dah. Patuh dia. Lepas pada tu lah, dia bersaling, dia mandi, dia beli masyak. Dia mabuk. Saya Umar ni, orang panggil 24 jam mabuk. Umar tak kena kecek, kaya Umar. Tapi warung-warung ingat boleh tiru Sayyidina Umar tu. Mungkaya tiru Sayyidina Umar tu. Umar dia kaya tak lama dia jadi orang molek. Hamun pun paling kata dia jadi molek lah. Warung adik-adik warung wek. Ha, jangan hidup kaya sampai mati. No, ya, tak bau syurga. Okey, kaya sampai mati tak bau syurga. Ingat molek. Hadis Nabi dia ayat. Ha, ni no, ya, tak akan masuk syurga. No, ya, pak jenis golongan manusia yang Nabi kata hakun ala Allah alla yudkhilahumul jannata wala yuziqa na'imaha tak boleh rasa kecak kesedapan nikmat-nikmat syurga, tak boleh masuk syurga tu. Pak Nabi royak di antara Nabi kata apa? Mudminu khamrin, orang yang mengekali mabuk tak ada orang yang tak boleh masuk syurga, kan ini di antaranya. Sebab tu kita ingat molek. Sayyidina Umar bila dengar gitu, dia pergi mandi. Sudah pergi mandi siap lah, dah mari lah weh. Mari bilik adik dia. Tok laki adik dia saat lari pun. Lari takut apa di Umar. Umar bekai. Nabi kita royak sendiri dalam hadis dia. Umar ni jalan mana Sayyidina Umar jalan, setan iblis tak jalan takut jumpa dengan Umar. Hadun ya Umar, bukan kata manusia saja takut dah. Setan iblis tak berjalan juga. Tu kena be Umar nak baikkan. Nabi kata jalan mana yang Umar berjalan? Iblis setan tak berjalan-jalan tu. Takut tu dengan Umar. Ha,
ni kita dah jalan mana kita pergi hiblis saja tepi tu. Nanti nak kosek kita. Ha tu Umar noya tu. Bila dia mari trik yang kedua ke bilik adik dia, adik dia bercabut masuk ha. Wi ke Umar. 5 ayat. Pertama surah Taha. Tu dia buat ambil lah baca. Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al'ula ar-rahmanu 'alal 'arsyi istawa. Lalulah dia kata kena, hei Fatimah, hei adikku Fatimah, di mana Muhammad duduk di mana? Allah kamu nak pergi bunuh? Kamu kan nak pergi bunuh? Dia nak masuk Islam, Umar nak masuk Islam. Tu hari Umar nak masuk Islam, tuan-tuan. Tu tuan-tuan nak ayat atas sekerah-kerah hati Sayyidina Umar bila dengar, bila dia baca 5 ayat surah Taha pertama. Tanya adik dia Fatimah, "Hei Fatimah, mano Muhammad dun mano?" Fatimah kata kan? Fatimah kata Muhammad duduk di rumah Al-Arqam Ibnu Abi Al-Arqam, pusat dakwah Rasulullah. Pusat dakwah Rasulullah. Nabi ambil rumah Al-Arqam Ibnu Abi Al-Arqam. Nabi kita saat ni tu ambil rumah Al-Arqam, you know, ambil buat pusat dakwah. Karena dia duduk tengah kampung. Keliling tu puak waris-waris dia belaka. Sekiranya musuh Islam hari, demon inilah boleh mata ke Nabi kita. Sebab tu dia ambil rumah tu. Dia pergi sorak situ, dia pergi kecek situ, dia pergi ciraca situ, dia pergi bikin kapal wikcai situ semua Nabi kita. Tu rumah Al-Arqam Ibnu Abi Al-Arqam. Sebagai pusat dakwah Rasulullah. Umar galah pedai tu baik rumah dia naik kuda kerup, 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 kerup. Siapa di rumah Al-Arqam dia kena tambak kuda dia jalan. Jalan nyok, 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 nyok jalan. Dia tinggi, tubuh tinggi. Umar ni orang tinggi, tubuh jago, kasar. Tapi dia tak hera. Sebab tu Saidina Umar dia tak hera ke orang. Dia bongoh, dia beruf. Tu nak ayat tak Umar. Bila Umar jalan nyok, nyok, nyok. Sobat dia tak duduk di rumah. Duduk keliling dengan Nabi kita. Duduk sorak lah, duduk kecek. Duduk keliling di rumah Al-Arqam Ibnu Abi Al-Arqam. Gisila tengok Umar jalan nyok, nyok hari dah. Lalu tu pakak bangun habis. Bangun habis, buka pedai habis. Ya Rasulullah, Umar, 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 Umar. Kain bangun. Takut kau Umar, takut kau Umar. Allah, apa takut sebab tengok tu. Nabi kata duduk, duduk, duduk. Hey, duduk. Umar bukan mari nak pergi dengan kita. Yang mari tiada ada kerja tu. Tengok Nabi dah yakin dah. Nabi dah yakin dah. Tengok. Duduk, duduk. Hey, Umar, Rasulullah, Umar, Umar. Nabi kata, ya lah Umar, aku pun tahu dah Umar. Duduklah, duduk. Tak percaya takut mari tikai Nabi kita. Takut mari bunuh Nabi kita Umar. Karena terkena kata Umar ni orang bekai. Tak percaya. Bila Umar naik ke rumah tu siap dah. Nabi duduk dia. Umar jalan nyok, nyok siapa depan Nabi. Baru Nabi bangun. Nabi bangun cokoh. Nabi pak tengok mata Umar. Pak tengok mata. Umar bila Nabi tengok mata dia, dia tunduk pak. Dia tunduk. Nabi reti kata Umar dah patah dah. Umar dah patah dah. Tak ada kedebek dah. Semua-semua mata dia jangin. Mata orang kedebek. Murat tai-tai mata tu makin menampak lah. Ha, nak ayat tu orang kedebek. Tapi ni Nabi tengok mak-mak tu duk. Nabi tanya, apa kerja Umar mari ni? Nabi tanya. Nabi kata, apa kerja Umar mari ni? Umar jawab, sobat tu gini. Dia pergi pedai ni dah. Kalau buat tengik ke Nabi, pedai dia tak belakang dia. Sepuluh-sepuluh samurai follow on tu. Tu. Ha, dia tak belakang ni. Tapi tak ada cabut dia. Kalau cabut dia mana jep. Dah. Ha tu nak ayat tertakut, tertakut para sobat. Tapi Umar tak kena. Ya Muhammad, aku nak masuk agamamu. Tu tengok mulut tu, bik mulut dia. Ya Muhammad. Mungkin Nabi kata, mari kerja apa Umar? Apa kerja hari ni? Maka dia kata, ya Muhammad, aku mari aku nak masuk agamamu ya Muhammad. Kejut habis. Nabi kata kena. Sekiranya Umar kalau mu nak masuk benar-benar nak masuk agama aku, mucaklah 2 kelimah. Mucaklah 2 kelimah Umar.
selalu umah lah dah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. Gaing peluk dengan Nabi kita selalu dah. Tu hari Islam Umar. Peluk dengan Nabi kita, teriak selalu dah Umar. Teriak, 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 menangis Umar. Duk peluk dengan Nabi kita, teriak, teriak. Tengok sekedebek-kedebek Umar, sekerah-kerah Umar, sebekeng-bekeng Umar bila kena Al-Quran maci-maci. Tu nak ayat hari Islam Umar. Tu hari Islam Umar. Teriak, teriak, teriak lama duk peluk dengan Nabi kita. Sehingga Nabi kata gano, ya Umar, cukuplah gano mu teriak itu lalu Umar. Kata di Umar, ya Muhammad, ya Muhammad, muhalalah kaku, muredolah kaku, muapunglah kaku. Kata di Nabi kita, apa Umar, aku tak pernah bersak, tak pernah menyakitimu sekali pun. Aku tak pernah menyakitimu, ya Umar. Macam mana aku nak heredol, nak dah lagap nama, aku tak pernah buat gapa kamu. Dok, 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 dok. Halak aku, halak aku dulu. Halak aku dulu. Redo aku dulu. Maaf aku dulu, ya Muhammad. Nabi kata, apa aku dah buat kamu? Dok, mu tak ada buat gapa aku. Tapi aku, Muhammad, berapa kali aku asuh pedih? Berapa kali aku asuh pedih? Aku tunggu jalan nak bunuhmu, ya Rasulullah. Tu dia mengaku sampai Nabi selalu dah. Ni di antara Umar yang mengaku, kata berapa kali dia asuh pedih. Berapa kali dia asuh pedih? Dia tunggu Nabi kita di Mekah. Nanti jalan Nabi lalu dia menutup takih dah. Tapi tak kebetulan. Allah Ta'ala tak kandak. Allah Ta'ala tak tak izin kepada dia. Maka dia tak jumpa dengan Nabi kita. Tu dia mengaku. Kita, kita halal lah. Nabi kata, hey Umar, bila mudah dua kelimah saat ni, bila mudah kita asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, Ta'ala gugurkan segala dosa-dosa yang buat dulu. Ini ayat Umar ni tak ada dah, tuan-tuan. Umar ni pakcik-pakcik, weh, tak ada dah. Gapa nama Umar tak buat dalam hidup dia? Gapa nama Umar tak buat? Bunuh orang tak kena kecek, berzina tak kena kecek, minum arak tak kena kecek, zolim orang tak kena kecek. Suk kemocok belaka Umar. Ning Umar sebelum Islam, Umar sebelum Al-Quran. Bila Umar kena Al-Quran, bila Umar bila kenanya ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang membawa Al-Quran. Al-Quran menjadi menjadi penawar bagi bagi manusia. Lalu itulah Umar teriak. Bila Nabi kata gitu, baru dia rombak tangan dia, dia senyum. Duduk belakang kepala lutut. Nabi kita duduk, dia duduk belakang kepala lutut dengan Nabi kita. Hari dia Islam di rumah Al-Arqam Ibnu Abi Al-Arqam. Duduk dah balik. Umar kata gini, ya Rasulullah, ya Muhammad, hari ini kita semaya di Baitillah. Hari ni kita semaya di Baitillah. Sebab dia mai karuk kita, kita kerak kepala hari ni. Ha, tengok. Dia masuk Islam jadi selalu. Ha, tengok ni. Kehebatan Umar raya tu. Kita semaya di Baitillah. Sah yang pertama ketuanya Saidina Hamzah. Bawa saudara mu sendiri. Karena Umar dengan Saidina Hamzah panggil gile hari. Belum Saidina Umar tu masuk Islam, Saidina Hamzah masuk Islam dulu. Bawa nakal Nabi. Bok nak Nabi baru masuk Islam Saidina Hamzah. Lepas Saidina Hamzah itulah panggil Saidina Umar masuk Islam. Saidina Umar orangnya ke 40 masuk Islam. Saidina Umar ni orangnya ke 40. Saidina Hamzah orang yang ke-39. Orang yang ke-39 masuk Islam. Saidina Umar orang angka yang ke-40. Ni tahun Nabi kita. Ni tahun Nabi kita berdakwah baru Saidina Umar masuk Islam. Hari dia masuk Islam, umur dia 33 tahun. Hani nak ayat tu, tuan-tuan. Ni berkat Al-Quran. Ni nak ayat kemoncok Al-Quran. Tak ada dah. Tu Saidina Umar, apatah lagi kita hari ni. Anak-anak kita bawa Quran. Anak-anak kita hafal Quran. Anak-anak kita ingat Al-Quran. Tak ada dah. Nak ayat kata, Allahu Akbar. Kita habis penyakit. Hari ni kita dilanda kena penyakit teruk hari ni. Muda-mudi kita sesak. Muda-mudi kita nak ayat kata mabuk.
habis nak ayat terbanyak mana umat kita dah hari ni. Umat kita dilandakan oleh banjir-banjir, mabuk banyak mana hari ni. Allahu Akbar, mati tak tahu kalem mana, mati tak berkubur banyak mana, mati tak tahu serga Allah Ta'ala duduk di mana. Hari kita, kita sesar kita, habis-habis cinta nak ayat kata. Derita dua ibu bapa nak ayat bila anak. Hari ni nak ayat. Pasal apa? Pasal Nabi dia ayat dah. Nabi kata arba'atu nafarin. Nabi kata empat golongnya manusia. Haqqun 'alallahi ta'ala. Hak di atas Allah Ta'ala. Empat orang ni Nabi kata haqqun 'alallahi ta'ala. Hak di Allah Ta'ala. Allah yadkhulahumul jannata. Allah yudkhilahumul jannata. Bahawa tidak memasuki orang tu saat ni empat golongnya ni. Al jannata akan syurga. Tuhan tahu masuk syurga apa cik-makcik. Ada empat jenis manusia ingat molek nak ayat ni. Ada empat jenis manusia. Ha tu. Wala yuziqahum na'imaha. Dan Tuhan tahu rasa juga kecak juga nikmat-nikmat syurga. Nabi tahu Tuhan tahu kecak nikmat syurga. Siapa dia Nabi royak? Nabi sebut mula-mula sekali Nabi kata mudminu khamrin. Mudminu khamrin. Orang yang mengekali mabuk. Orang yang sentiasa mabuk. Orang yang tak beradu lagi mabuk dia. Mati dengan keadaan mabuk. Orang ni tu hai takwi masuk syurga dia. Makcik, weh, makcik, makcik. Hani suluh tengoklah kawan anak cucu kita. Berapa orang dah hak mati kita kamu kubur. Mati dengan tak ada semaya berapa. Mati dengan lobe, mati dengan mabuk, mati dengan gu dia. Behar humi gelap. Kereta demo masuk lah kereta demo. Kereta gudang lecok tepi jalan berong masuk. Mati banyak mana dah. Mati lah parik. Mati jai no yata. Allahu Akbar. Ni Nabi royak dah. Tak masuk syurga. Sebab tu adik-adik no yata. Adik-adik werung padai dah hari ni. Padai dah no yata. Padai lah makan benda lain lah. Tupak rakak dah lagi. Bubur kacil lah nana. Apa lah nak pilih tu bolah. Bolah beradu dah. Taubat lah. Taubat lah. Karena masih ada peluang lagi untuk kita. Nabi kata di akhir ayat illa an yatubu. Malaikat demon ni ada peluang lagi bahawa mereka itu bertaubat kepada Allah Taala. Hani no ayat tu. No ayat kata hari ni no ayat tu. Sebab tu bila kita anak kita boleh qira'ah, anak kita hafal qira'ah, anak kita ngaji qira'ah, dia selamat daripada bala-bala bencana. Hani nombor satu no ayat tu. Tapi anak siapa dia yang ingat Quran, ngapa Quran Allahu Akbar. Orang ni beruntunglah, ibu dia beruntung, cik dia beruntung, air susu mek dia bertuah noya tu. Tu noya tu. Tapi kalau anak deraka dua ibu bapa macam-macam ke, ha. Titik air mata tengok anak demo jaya belaka. Anak demo boleh hari tu email terawih. Anak demo baca Quran sedap. Anak demo ingat Quran. Tapi anak kita lah semaya bad budak. Allah lawan mulut ibu lah. Lawan mulut ibu. Lawan mulut cik nak ayat tu. Kerah mata tengok kemik. Kerah mata jeling kemik. Allah nampak nak makan mik dia. Ha tu nak ayat mik pun takut lah kepada anak. Nampak kena otak dia sengit dah. Banyak mana dah hak bunuh mik. Banyak mana hak sepak mik. Banyak mana hak gocoh mik. Banyak mana kita dengar dah. Hani kelebihan Al-Quran, kita selamat daripada gapo-gapo. Sebab tu hari ni Al-Quran. Tapi orang kita tak nampak. Sengah-sengah orang nak hafal Quran, nak suruh anak ngapa Quran, nak ake gapo anak kau dia. Allahu Akbar. Mun tak ada Tuhan ke gitu. Hani orang kita banyak. Orang kita tak yakin dalam kehidupan bila ngapa Quran, nak ngapa ke gapo, nak hijau gapo. Tu dok kecek buat dia. Anak ku duduk nung, duduk di Cula Longkon, duduk di Mahidun. Ah, duduk bekok, duduk bakok lah ni. Allahu Akbar. Supaya ya anak mu duduk sini, anak ku duduk sini pun. Tuhan rezeki we masuk. Beruk dah candung, tak ada wak apa nama. Allah nasi digi melalana, tak habis nak makan. Kena makan dia, ya, nak ayat tu beruk. Lebih beruk makan, nak ayat tu. Kita kena yakin. Ni Tuhan kaya, nahnu narzukukum wa iyyahum. Akulah yang beri rezeki kepada mung dan kepada mereka itu. Bukan mung dah aku Tuhan kata.
Kan ini ayat itu. Ini ayat itu Tuhan ayat siap dah. Sebab tu hari ini pentingnya kita kena ingat kepada Allah Ta'ala. Kita kena ingat kepada Allah Ta'ala. Kita kena ingat. Tengok tu hai tu ayat Al-Quran tu. Wadzakirina Allah kathiran wadzakirat. Tu hai kata. Wadzakirina Allah kathiran wadzakirat. Orang jatuh ya ingat ke tu hai tu banyak. Orang jatuh ya ingat ke tu hai tu banyak. Wadzakirat. Dan orang tino pun dimakialah ingat ke Tuhan tu banyak. Orang jatuh ke orang tino kau yang penting ingat ke Tuhan tu banyak. Apa Tuhan kata? A'adallahu lahum maghfiratan wa ajran azimah. Dua Allah Ta'ala duk sediakan, duk cedek bagi orang ni. A'adallahu lahum, telah sedialah oleh Allah Ta'ala bagi mereka itu. Orang jatuh ingat Tuhan tu banyak. Orang tinoh ingat Tuhan tu banyak. Tuhan duk cedek ke apa? Tuhan duk sedia ke apa? Maghfiratan wa ajran azimah. Satunya keampunan daripada Allah. Tuhan ampun dosa kita. Bila kita ingat ke Tuhan, bila kita baca Quran, bila kita berzikir kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala menghilangkan dosa kita. Puh dah. Wa ajran azimah. Dan Tuhan akan beri pahala kita. Azimah. Kita panggil sesiapa mahasan. Pahala yang Tuhan beri kita ni banyak. Kan ini nak ayat tahu orang ingat ke Tuhan. Itu dalam suratul Ahzab ayat yang ke-35. Tuhan ada cerita tu. Ha, tu nak ayat kata. Ada pun dalam suratul Baqarah ni. Ayat berapa? Ayat 152. Tak silap amalah. Ha, tu Tuhan kata, "Fadhkuruni azkurkum. Fadhkuruni azkurkum. Ingatlah mung kepada aku, bila mung ingat ke aku, azkurkum, aku pun ingat ke mung." Tuhan royak dah. Tuhan royak dah kata, Tuhan suruh kita ingat ke dia. Bila mung ingat ke aku, aku ingat ke mung. Ngaji ke apa nama pun, siapa dia ingat Tuhan banyak di antara orang hafal Quran dengan orang ngaji. Orang ngaji bukan Quran. Hak mana ingat Tuhan banyak? Ha ni Tuhan royak dah. Fadhkuruni azkurkum, ingatlah mung kepada aku, bila mung ingat ke aku, azkurkum, aku pun ingat ke mung. Kita pahal lagu mana tu? Kita pahal kata ayat ni Tuhan dah royak suruh kita ingat ke dia. Bila kita ingat ke dia, dia ingat kita. Lepas tu kita pahal balik pula. Kalau mung tak ingat ke aku, aku pun tak ingat ke mung. Hati ni ayat. Bila mung tak ingat ke aku, aku pun tak ingat ke mung. Ha, bila kita tak ingat ke Tuhan tu payah cari makan. Hak tu lah kita hidup jadi payah cari makan. Gena Tuhan tahu kita. Tuhan tak pada kita. Tuhan tak ingat kita. Ninglah kita cari pangkai payah. Puca ke apa? Kita tak ingat ke Tuhan. Tak ingat ke Tuhan. Tak ada semaya. Tak ada baca Quran. Tak ada berzikir. Tak ada. Tak ada belakang kita dengan Allah Ta'ala. Maka Tuhan kata dah. Aku tak ingat. Kemudian aku tak ingat aku. Bila Tuhan tak ingat. Dah nak kecil. Dia tak pada kau. Sosok kata Tuhan. Kalau orang kaya aku mau kita pun. Kita dulu tak apa. Dia duit semua. Bola ni tahu kita tak ingat dia. Dia mampus itulah. Mu tak ingat aku sangat. Baru ni aku demik. Tak nak mari tengok cokohmu ni. Tak nak mari sekali. Bok namu ni. Aku tak ingat. Duduk situ lah. Nak mabuh. Lalu dia makan ikut pun lah. Ha, kita lagu mana? Kalau orang kaya atau gitu. Siap tak ada lah. Berah pun habis dah. Duit habis dah. Siap dah lah. Kita dah tupai dia. Ya. Ha, lepas tu. Hey. Allahu Akbar. Ni nak ayat atas Tuhan dengan kita. Kita kena banyak ingat ke Tuhan. Kita kena banyak ingat ke Tuhan. Kita baik dengan Tuhan. Kita kena baik dengan Allah. Sebab itulah kita ngajilah Al-Quran ni orang dekat dengan Allah. Bila kita ingat Al-Quran, Al-Quranu kalamullah, Quran ni kalamullah, maka kita ingat kalamullah. Tuai dia lagu mana dengan kita? Dia bui belako, bui belako, bui belako. Pas tengok orang ingat Quran, mana dia sesak? Mana? Payah. Allahu Akbar, 24 jam dalam air semaya. Nampak tak mada ya. Tapi 24 je dalam air semayah. Sucinya orang yang ingat Quran. Sebab tu orang anak yang ingat Quran. Berutung habis berutung di dunia raya tu.
Tak kira tak nak kecek dah. Tak nak kecek dah. Sebab tu dalam surah Taha tu hai royak. Wa man a'rid 'an dzikri. Dalam surah Taha. Wa man a'rid 'an dzikri. Siapa-siapa berpaling dada daripada aku. Tu dalam Quran. Wa man a'rid 'an dzikri. Siapa-siapa yang berpaling dada kaku. Yang ni siapa dia paling belakang kaku. Siapa dia tak ingat kaku. Siapa dia tak padu kaku. Tuhan kata. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Maka sesungguhnya orang ni duk cari makan kehidupan hari-hari tu ma'isyah. Ma'isyah bahasa Arab, bahasa kita kata cari makan kehidupan hari-hari. Nabi kata, Tuhan kata kena dhanka. Apa dhanka? Yakni sepik, dhayyikan. Makna sepik, payah, payah. Ni Tuhan royak sendiri dalam surah Taha. Dalam surah Taha, Tuhan royak sendiri. Orang tak ingat ke Tuhan, orang ni cari makan payah. Kenapa payah? Kerana Tuhan tak padu ke dia. Ni pucuk royak tu. Sebab tu kita ni, alhamdulillah. Tengok adik-adik kita ni. Hari ni kena usaha ke arah tu. Cukup dah kita sesak lama dah. Cukup dah kita hari ni. Ikra'e jangan tinggal. Nak ngaji ke apa tak apa. Mun jadi acam. Lah lah tapi ikra'e kena reti. Mun jadi anamai. Tapi ikra'e kena reti. Mun nak jadi puah. Tapi ikra'e kena reti. Tak kira siapa dia. Ikra'e adalah pakaian kita. Ikra'e adalah bateri kita. Yang ada dalam jiwa kita tiap hari. Kerana apa? Ikra'e ni apa panggil tamanun ciwit. Apa panggil dusturul hayah. Orang dia ada Quran, dia tak belok, dia tak gapo dah. Orang ni mustaqim. Orang ni nak royak kata betul, lurus dengan jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau tak ada Quran, tuan-tuan. Hari ni hanyut kita hanyut-hanyut. Lebih-lebih lagi kita ni akan menuju ke akhir zaman. Kita akan menuju ke akhir zaman. Akhir zaman ni penuh dengan ujian-ujian Allah Taala. Lebih-lebih lagi nak royak dalam hadis Nabi. Hadis yang merupakan alamat kiamat. Nabi kata ulama makin sari makin tak ada. Allah Taala matikan ulama alai ulama. Dia tak lisuhkan agama. Agama dia tak lisuh, tapi bukan lisuh agama dak, dia melisuhkan orang-orang alim. Kalau lama kau tak ada, Lah lama tinggal orang jahil lah. Dia orang jahil sedaklah. Nak ayat kata. Ha, ni hari ni nak ayat terbanyak-banyak. Sebab tu hari ni alhamdulillah. Amu tengoknya bahasa bahagia. Bila tengok adik-adik kita ni dapat hadiah, dapat berjaya, dapat Johan ayat tu, dapat rawan, dapat hadiah kesungguhan dah hari ni. Kan ni terdiri daripada orang-orang itu. Ingat molek, orang yang usaha nak mendapatkan benda ni, orang ni kemoncok di dalam dunia dan juga di akhirat. Allah Taala aku dia. Ingat molek. Tak ada dah. Kan ni usaha untuk nak berjaya Al-Quran. Sebab tu anak-anak kita we ingatlah, ingat Allahu Akbar. Hari ni nak ayat anak cucu kita baca jadi tu imej terawih. Ambo teriak. Ambo bila tengok anak-anak cucu kita sorang-sorang sedak Allahu Akbar. Tuhan anugerahkan kepada dua ibu bapa dia. Tuhan bui hadiahkan benda permata kepada dua ibu bapa dia. Seolah nak tanya mui makan apa lah. Geno susu ni. Susu makcik ni geno berhutung kita lalu. Geno dia tu lima beradik kecil lebih. Geno anak makcik ni jadi dah kau ni. Hari nak ayat hari ni alhamdulillah. Tapi kita kena ke arah tu. Kerja sama lah hari ni. Jangan ayuk kita sini saja dok. Bukan orang sini saja dok. Bukan dalam tambun ni saja dok. Bukan dalam muning saja dok. Kita nak menjadi keseluruhan di hari ni. Wahai nayuk-nayuk semua. Ini adalah power yang ada kekuasaan di tangan kita hari ni. Nak ayak nayuk hari ni. Orang Islam belakang dah. Nepo Islam dah. Puak Islam dah. Nayuk obocok Islam dah. Poos kalau siap Islam belakang dah. Mana lagi hari ni? Duduk di tangan orang Islam belakang dah. Tepuk dada lah. Buatlah kicakam sebelum-bulihnya. Tanilah Al-Quran dalam dada anak-anak kita. Dia selamat daripada ketum. Dia selamat daripada deraka dari bapak. Kerana yang kedua Nabi kata tak bahu surga. Wa aqa li walidaihi. Anak yang deraka dua ibu bapak. Ha ni. Mula-mula Nabi kata mudminu khamrin. Orang yang sentiasa mabuk. Orang yang tak bahu surga pakcik-pakcik. Orang tak bahu syurga. Orang mabuk ni mati dalam mabuk. Tak bahu syurga. Masuk neraka.
Tu nak ayat kata. Yang kedua Nabi kata wa aku wa aqali walidayhi. Anak yang deraka kepada dua ibu bapa. Hani tak masuk syurga juga, tak masuk syurga juga. Allahu akbar. Hari ni kita tengok muda-mudi kita, anak-anak kita yang yang kurang dalam agama, tengok hari ni banyak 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 banyak. Pagi-pagi tengoklah duk gendok. Rambut panjang nampak cema, tak ada semaya bedok. Isak rokok yang berasa, tak tahu hala ke mana. Tak tahu kebelak lek mana. Seolah-olah tak tahu Tuhan mana muda hari-hari. Nabi mana muda hari-hari. Derita dua ibu bapa kacau beranak kamu. Allahu akbar. Kelik di rumah pula, nak-nak minta ibu bapa. Nak duit, nak apa juga mata kerah. Mek pun tak ada duit, takut-takut ke anak. Ni nak yata, hari ni kita tengok anak-anak muda kita. Ha, wairung-wairung kita, adik-adik kita nak yata. Amun nasihat lah. Amun nasihat. Niat baik amun nak yata saya, demo takut demo tak masuk syurga. Kembalilah kita ke pakar jalan. Keliklah kepada usul asal kita hari ni. Tak ada dah. Jangan buat we ibu bapa derita tu be air mata. Bila muak we mek mu cek mu noi cai dengan mu. Tu be air mata derita dengan kehidupan mu. Maka itulah mudah deraka dah. Bukan hati tapah, bukan hati tak kemek. Wak we ibu bapa tu be air mata mengalir sabuk dengan sebab kita. Itulah deraka berlaku dah. Hari yang kita takut sekali. Tengok Tuhan ni. Tuhan ni menitik berat tetap anak. Kita tengok dalam Quran Tuhan dia royak, Tuhan ajarkan anak lima perkara. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Tuhan royak mu jangan dia sembah orang lain melekat aku ya. Tuhan suruh sembah dia ya. Jadi sembah takung, jadi sembah kau kayu besar, menjadi sembah pujera besar. Mu sembah aku ya, jangan sembah orang lain. Tapi ingat deh, wa bil walidaini ihsana. Dua ibu bapa tu mu kena wak molek, wak molek, wak molek. Tengok Tuhan selalu dah. Lepas sebut dia, sebut dua ibu bapa dah. Nak royak tu benda ni benda besar. Tuhan pimpin sendiri keadaan anak terhadap dua ibu bapa. Tuhan royak sendiri, takut anak tak reti. Hatu Tuhan royak tu. Geno begitu lalu. Muka Tuhan royak dalam surah lain Tuhan kata geno. Hamalathu ummuhu kurha. Tu dalam surah lain. Ni ibu apa ni? Hamalathu ummuhu kurha. Ibu mung tu mengandung kemung 9 bulan. Kurha. Apa kurha? Penat dan letih. Penat dan letih. Ni Tuhan royak. Mek mung duk beranak kemung, duk mengandung kemung 9 bulan ni. Nabi kata gapo? Tuhan kata kena kurha. Hamalat ummuhu kurha. Ibumu mengandung kemung 9 bulan ni. Kurha, penat dan letih. Pak tengok sendiri, tanya orang tino. Lagu mana beranak? Lagu mana mengandung? Ambil di bulan pertama, mula benih jatuh rahim di rahim ibu lagu mana? Allah, kita dah tengok dah. Orang tino bila dia mengandung dah. Bulan pertama, yang kedua, yang ketiga tak makan gapo Allah. Bunyi uwek-uwek semua. Allah ha, nak mutah. Nano huak nasi. Bahu busuk juga tapi nanoklah nak we tok laki makan anak nak makan. Dia tak makan dah, makan kosi tu ya. Ha tu bahu geh-geh lupa katuk bahu. Iko nak ya bahu lako, bahu busuk lako. Orang start motor tepi rumah pun. Asap motor. Orang ketuk dah nak becek dah. Ketuk yang busuk dulu lagi dah. Ah, tu nak ayat kata. Ni orang mengandung nak ayat tu. Nak boleh kau makan nasi tu ke Allah. Napa pucat ya dah. Dia mengata geno. Napa serah enggak. Allah kawin ni sebulan dah. Mengandung ke? Lah. Tak ada nampak perut dah muda. Kuru berkali dah. Tak lalu. Tu ibu nak ayat tu. Allahu Akbar. Nak boleh kau 9 bulan tu. Lepas tu kita orang sesak pula. Bini orang kaya tak apa lah. Bawa 3 bulan tak kerja dah. Gena tu laki kerja seorang duit lah lana. Duh dari rumah dia pakai baju mengandung. Putih semua dia nanti nak pergi beranak dah. Kita dah 8-9 bulan duduk lagi toh lagi. Rebah lagi toh banyak mana ibu. Ibu mengandung ke anak 9 bulan dah iyak-iyak-iyak nak beraduk dah. Motong lagi, kerja lagi. Tak kerja nak ambil duit mana. Ni kesusahan seorang ibu yang mengandung anak. Habis-habis dahsyat.
habis-habis dahsyat, habis-habis toraman. Ni kuam toraman kau, hak me kita, hak ibu kita. Allahu Akbar, tengoklah anak, oi, tengok anak, mujangin dekat kau. Ni tu hero ayat sedikit dalam kena, eh. 9 bulan, 8 bulan, ni dia ayat tu, rebah lagi toh pula tu, rebah lagi pagar pula tu. Hak beranak lagi toh pula nak. Ini nak ayat, tak kerja dengan bedu iman tu. Tak kerja dengan iman, no, kita orang susah. Tapi nak ayat tu, saya kau anak tu pun kandung, anak. Anak 9 bulan dah. Bomo kata ni tempat 28 ni lah. Ha. Nak gila siapa lah lah yang nak tu nak ayat tu. Tapi dia kerja lagi, kerja lagi. Makan pula pun nak ayat tu. Muka tak ada duit aku mana. Dia mulai bamerung lah. Makan susu tu, makan tu, makan ni. Ah, handsome nak ayat tu. Sedar kita. Nasi dengan sayur keladi tu lah. Tak ada ah, handsome tak ada. Ikan kering goreng. Allah bagi dengan kucing. Tak ada kita, tak ada bamerung gapo. Anak tu baik mata sinar. Tuak kena makan kek kering je. Kek kering buah apa. Nah, tu nak ayat kata belah orang ni ayat. Ni anak nak ayat tu, ibu dengan anak. Tuhan kata pula, wa wada'athu quraha. Tengok yang kedua Tuhan kata, hamalathu ummuhu quraha. Ibumu mengandung kemung tu penat dan letih. Wa wada'athu quraha. Dan ibumu saling kemung. Ibumu beranak kemung tu wa wada'ah. Wa wada'athu quraha. Tuhan kata, ibumu tu beranak kemung tu quraha, iaitu penat dan letih juga. Dua kali Tuhan ulangkan quraha dalam ayat Quran. Nak royak kata ibu, seorang ibu yang kandung anak ni. Tekah duk mengandung 9 bulan tak habis terik dah. Nak tidur tak sedap dah tengah hari. Bo 4 bulan anak sipak dah. Bo tidur tengah hari nak jenera molek. Anak duk tenang dalam perut gugugugugug. Ledah. Bo balik lain ni pula tenang gugugugug. Ledah. Ibu nak royak kata. Baru 4 bulan 5 bulan baru. Bo beranak tu hai kata wa wada'athu quraha. Tu hai kata wa wada'athu quraha. Ibumu mengandung kemung saat itu quraha. Apa quraha? Penat dan letih juga. Tu hai ulang dua kali quraha. Tika mengandung sekali, tika beranak sekali. Tu hai kata ibumu beranak kemung tu quraha. Apa quraha? Penat dan letih juga, penat dan letih juga. Ni tu hai royak. Pas tengok. Tanya retino. Dia beranak lagu mana? Banyak mana ibu beranak mati ibu. Banyak mana orang tina pergi beranak di rong payaban. Tapi dia kata mati dah weh, mati dah. Banyak mana kita dengar? Kita dengar ya, ibu nak beranak ke anak ni 50-50. Hasib-hasib. 50 mati, 50 hidup. Hani bagi nyawa kita, ciwit kita ni. Duk gada nyawa nak beranak ke anak seorang. Hari kita nak beranak tu kawai pesan ke tu laki wemu. Allah minta doa dengan Tuhan katika. We kata, aku apa malam dah mek muwe bangun tengah malam nak minta Tuhan. Mu nak pergi mau sakit ni kau, nak pergi beranak ke minta selamat lah mek mu. Tu ke? Oh, mujur lah wemu. Ha, nak jatuh orang tino nak pergi beranak tu. Bukan mudah-mudah tu. Orang jatuh tak rasa kesedihan orang tino. Sampai Nabi dia ulang 3 kali tu. Omuk, omuk, omuk. Summa abuk, kemudian baru pak. Tu nak ayat sahabat tanya Rasulullah. Siapa dia kah? Di antara sain, di antara nak buat benda baik ya Rasulullah. Maka Nabi kata ummuk, ibumu. Summa, kemudian ya Rasulullah, kemudian siapa dia lagi? Summa man ya Rasulullah. Siapa dia ya Rasulullah? Ummuk, ibumu. Summa man ya Rasulullah. Ummuk. 3 kali Nabi ulang. Ibu lebih teruk lagi daripada ayah ayat. Tapi kita tengok orang tino dan nak beranak, Allahu Akbar. Banyak mana kita dengar. Natu dia tu mati dah weh tadi. Natu dia, itulah natu besik itulah. Gino, pergi marah dulu lagi dah. Lepas pagi tadi bunyi kata masuklah Hong Kong. Lepas tu beranak, ha? Lepas tu tak tahulah mati. Payah bancang kata mati anak dah. Allah, dia mula cari kereta tu nak gemik mayat di rumah sakit buat klik tu. Ni kita dengar banyak sekali. Ni orang tino bila beranak ke anak siang kali 50-50 ciwit kita. Seolah-olah ibu mati. Seibu kata ini,
hawai hiduplah tak apa. Ambillah nyawa mek ni. Belalah mek mati pun tak apa. Hawai asalkan hawai hidup ya. Hawai jadi manusia pula tak apa mek ni. Ambillah nyawa mek, ambillah, ambillah. Redanya seorang ibu sanggup mati kerana anak. Hari-hari beranak. Allahu Akbar. Pah tengok orang beranak sore-sore banyak anak. Berapa kali meremak weh? Berapa kali meremak? Cita nyore tino. Nak tubik mamak sore saleh sore tu. Paya abang kata iktina, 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 iktina. Hai reng-reng noi nah. Reng nah. Tu no ya tu. Nak tubik sore pun Allahu Akbar. Orang jatuh tak ada lekat putih moktel yo. Hoyo meremak sikit je. Cabut pepun duduk. Tino Allahu Akbar. Paya bukan beranak sore weh, poci-poci ingat molek ni tino. Sampai tu kasihlah kepada bini. Saya lah kepada bini kita. Dia nak ayak tu kedemak untuk kita banyak sekali. Dia basuh baju kita. Dia basuh pinggir kita makan. Dia menanak wi kita makan. Dia menyayur wi kita makan. Dia sayang kita lagi. Dengan orang jatuh nak ayak tu sayalah kepada kepada bini kita. Tak ada dah. Kita kena terima kasih banyak. Belilah rawan-rawan hak bisik wi ke ibu. Kepada bini tak ada dah kita. Kena ingat kesusahan ibu perak anaknya mana. Cuba mek tu. Cuba bini kita kata wemu ngasuh ini. Wemu ngasuh dia aku nak duduk saja pula. Apa sedap pun dia. Kalau tu laki ngasuh tak ada sekerat hari. Anak duduk tanuh. Dia sepak. Hantu nak jatuh. Hening baru dia tahu rasa sendiri. Orang cara ke anak ni. Allahu Akbar. Gerbanya jiwa dan raga dia. Dengan air mata. Hak ni lah bila anak. Bila anak deraka tak ada arti. Memi khuamai hidup. Tak ada khuamai hidup. Tak ada dah. Dalam ciwik kita. Pahari tino bukan sore. Bukan sore pocik weh. Pocik-pocik ingat. Bini pocik. Bini pocik tu noyak tu. Bukan sore anak. Bukan sore yang beranak. Hak lima beradik. Lima kali beranak pocik. Kalau pocik rajin kau ramah. Tu noyak kata. Bukan sore pocik weh. Duk meremak tu. Duk tak lama pula. Ha, kalau lima beradik lima kali. Tu nak tubik no ayat tu. Bila tubik pula Allahu Akbar. Kalau pergi selamat. Beranak selamat tubik. Payabang tolak tubik dah. Selamat ibu tak ada apa dah. Anak baru duk mandi. Baru duk proses. Baru tagi waktu tubik lah. Ya pun gelai siap belakang dah. Tak anak setara waktu tubik. Payabang waktu tubik. Anak dia tak. Tak ada dia. Dia jelek tengok. Allah senyum ibu. Siung dah ke anak saya. Saya ke anak. Allah datang anak deraka. Buat anak besar anak deraka. Bila tangan dia besar deraka. Dulu tangan dia besar ning je. Merah-merah tubik. Buat tangan dia besar. Kaki dia besar. Sepak mik dia. Tapa mik dia. Tenang mik dia. Kata huduh ke mik dia. Hanya anak yang deraka kepada dua ibu bapa. Patut tu yang tak boleh masuk neraka. Tak masuk surga jalan dah. Sunamna dengan dia dah. Padai dengan muka dia. Anak yang deraka dua ibu bapa. Nak ayak tu. Padai dah. Kerana tu yang tak boleh masuk surga pun padai dah. Mu tak ingat budi bunkun ibu bapa mu. Yang susah lelah untuk mu nak ayak tu Allah. Belum lah. Ibu makan tak penuh. Ibu makan tak penuh mulut. Ibu tidur tak penuh mata. Tengah-tengah duk makan. Tengah duk makan. Bila anak ek-ek dalam perikuk. Tinggal pinggan nasi. Pergi tepuk anak dulu. Saya ke anak. Padahal anak ek-ek ledah tidur ya. Tepuk-tepuk-tepuk. Buah jenera. Mari makan nasi semula pula. Nak makan pula patah ibu. Bukan tak berehi papek. Berehi papek yang nak makan. Tapi ingat ke anak takut sakit perut pedah. Dia berehi tom yam. Tapi nak makan ingat ke anak. Makan dengan anak gelamur kering. Allah nyanyulah ibu. Mata hijau ibu noyak tu. Mata putih tak ada vitamin. Ha, ingat kepada anak noyak tu. Tak ada dah. Ni noyak tu kuam toraman. Hak, hak ibu kita. Seksanya ibu mengandung anak dan juga cara ke anak. Pas nak boleh besar tu kot. La ilaha illallah sore-sore. Kereta plastik berapa keng. Kereta plastik berapa keng. Tak beli tak boleh berguling. Dan dia kata nak berguling tak beli. Tak erti dah. Royak lah kata ada duit pun. Haa tu royak kata. Anak tak erti royak kata. Tak dengar kata-kata ibu kata-kata bapa. Tu royak anak. Sebab tu Tuhan ni. Apa panggil Tuhan ni tekan benar. Teranak benar. Buku anak dua ibu bapa. Ha ni royak ibu-ibu. Engkau tu hai royak sendiri dalam Quran.
ibumu mengandung kamu tu toraman, ibumu beranak kamu toraman, hatu tu heroyak sendiri. Hamalatuhu ummuhu kurha wa wada'atuhu kurha. Hani nak ayat kata. Nak ayat kita rasa sendiri, rasa sendiri. Hani di antaranya. Maka kita bila hatta Al-Quran, bila kita wi Al-Quran ke anak kita, penyakit yang deraka tak ada. Jadi ibu bapa bila anak kita samrid dah, bila kita anak kita geti Quran dah, bila anak kita ngapai Quran dah, Allah pumcai dengan anak. Tengok anak kita jadi tu imej terawih kita dari belakang, Allah teriak. Anak kita baca sedak lah, sedak dia Allah, alhamdulillah. Teriak ibu bapa dari belakang. Ketar dengar anak baca jadi tu imej terawih. Hani kita nak sekali ni anak. Anak yang menggembirakan dua ibu bapa. Ni nak angin sepatut anak yang masuk syurga Allah Ta'ala. Bukan masuk syurga saja, nak mujur-mujur dia boleh sepat dua ibu bapa di akhirat esok. Dengan sebab Al-Quran yang ada di dalam dada dia. Ha tu. Hatu Al-Quran pisik sekali tuan-tuan. Pisik sekali pocik-mocik di malam ni nak ayat kata tak ada dah. Bukan saja kata kita ni bahagia dunia akhirat dak. Kita nak hilangkan penyakit-penyakit yang ada lah ni. Hani nak ayat Al-Quran. Kita bahagia sekali. Sebab itulah kita usahalah ke arah Al-Quran. Jangan ingat kata tak ngaji tu bodoh, jangan. Al-Quran. Amma anak amma sulung Al-Quran 30 juz. 30. Habis pohok selalu dah. Habis pohok selalu dah. Tak ada Quran dah. Habis 2 tahun setengah, garanti habis reading. Ingat wak sadah. Baca sekaligus 30 juz, 15 je dia baca semua. Tu baru dapat sadah. Baru dapat sadah 15 je. Sekali ambil di alif lam mim sampai kul a'udzu birabbin nas 17 je, 15 je, habis 30 juz. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tak ada nampak bodoh ke bodoh ni. Bulan Ramadan jadi tu imej kawai. Tak ada sesak, tak ada gapo hari bocimo-cimo ni. Ni keagungan kita di hari ni Al-Quran. Sebab itulah Al-Quran menjadi penawar bagi kita. Menjadi penawar bagi kita. Bukan sahaja penawar untuk nak menyembuh penyakit dah. Penyakit hati kita ibu bapa habis bila kita, bila anak kita ingat Al-Quran. Itulah yang boleh hamba ceritanya malam ni. Nah, ha, merasa sekadar itulah malam ni. Hamba boleh royak kelebihan Al-Quran ayat tu. Banyak lagi di antara ayat-ayat yang Tuhan nak cerita tentang Al-Quran. Nabi pesan suruh kita ni banyak baca Quran dalam rumah kita. Ha, aksiru min tilawatil Quran fi buyutikum. Banyakkan membaca Quran dalam rumah-rumahmu. Kerana orang baca Quran dalam rumah ni, Nabi kata banyak kebaikan. Banyak kebaikan. Tapi orang tak baca Quran, Nabi kata apa? Membawa pada susah dan payah. Dalam rumah jadi panha sokmo, panha sokmo, panha sokmo. Nabi kata banyaklah baca Quran. Ha tu, lebih-lebih lagi suruh baca, Nabi suruh baca suratul Baqarah dalam rumah kita. Hatu setan tak akan duduk. Kita berasa rumah kita gelap, tak sedap duit kena, aku rasa takut hatu ya. Bacalah surah Baqarah 3 juz lebih tu. Daripada alif lam min sampai ke akhir. Insya-Allah hadis Nabi kata setan tak akan duduk dalam rumah kita. Hani Al-Quran ayat kata. Hani menyenangkan hati kita, menggembirakan hati kita dengan sebab Al-Quran. Al-Quran ayat tatamanun ciwit. Ha, apa ngi? Dusturul hayah, apa ngi? Perlambagaan dalam kehidupan kita. Tak ada dah. Bila kita ada Al-Quran, alhamdulillah kita dapat permata yang baik. Kita dapat permata yang yang berharga sekali. Tidak ada yang Tuhan nak bagi. Tuhan pilih-pilih orang ya. Bukan semua Tuhan bagi. Benda ni siapa dia nak boleh Tuhan bagi. Tapi tak ada padu, tak ada kecil, tak ada boleh. Sebab tu anak-anak kita dah hari ni ke arah Al-Quran lah. Karena Quran ni dan anak kita Al-Quran, kita pumcai, kita suka, kita gembira bila dia dapat Al-Quran. Bukan kita saja dok, orang kampung pakak puji belako. Tapi kalau anak kita peling, cuti kampung pakak supoh kepada anak kita belako. Hani dah moci-moci tak ada dah. Hak rung baru ni kita pisahlah Al-Quran. Hak kena dah tak ada arah dah. Hak kena dah. Hak kaya dah tak ada arah dah, kita berdoa dengan Tuhan lah. Malam-malam kita bangun tengah malam. Nabi kata wasallu billaili wan nasuniyamun.
musmaya dah waktu tengah malam, manusia sedang tidur. Doa, ya Allah, ya Allah, kurnialah padaku, ya Allah, jadilah anakku, ya Allah, membaliklah hati anakku, ya Allah, anakku hak kecung tu, ya Allah, tiga beradik tu, ya Allah, ya Allah, aku tinggal segabut lah, ya Allah, orang kampung makan ngepek belakang, ya Allah, baru ni tel petah dia tu, ya Allah, baru ni tel sekerak dia tu, ya Allah, tel anak dia tu, ya Allah, tel geh dia tu, ya Allah, aku segabut lah, ya Allah. Minta Tuhan tengah malam, ingat Tuhan, minta, minta, minta. We Tuhan balikkan hati dia, insya Allah, duduk di Tuhan belakang. Kita kena rapat dengan Allah Ta'ala. Kalau tak rapat, Allah Ta'ala tak nak kecek. Tuhan kata, ya da fazkuruni azkurkum. Mu ingatlah aku, aku ingat kamu. Tapi kalau mu tak ingat, aku tak tahu, aku tak ingat kamu. Haning kemoncok dalam kehidupan kita. Ha, setakat itulah hari ni, Nayuk, eh, padailah. Nah, ha, malam ni kamu rasanya, cukup dah untuk kita dengar kelebihan Al-Quran. Kita dah yakin dah kita orang Islam. Tak ada dah. Tak ada siapa dia nafi seorang habuk. Masalah Al-Quran. Ha, Al-Quran membawa kita ke mancok. Bukan saja dunia sampai ke akhirat. Selagi ke datang. Al-Quran. Ha, itulah. Sebelum akhir ni, amu rasa lah. Ha, ni, amu nak cerita sikit. Amu ni ada Ustaz Faisal. Ha, Ustaz Faisal. Sayang amu. Dia ada buka tahfiz di Marbut Jatuh. Marbut Jatuh. Di Tanjung Mah. Dia minta nak mari malam ni kali dengan amu. Dia ada nak minta batu wer khairat untuk sekolah tahfiz dia. Ada 40 orang lebih-lebih hari ni. Keroyok juga ni. Tapi bukan nak minta khairat gitu dak. Dia ada jual minyak dia. Nak minta khairat gitu begitulah. Tapi dia rupa kata nak khairat ni ialah dengan rupa jual minyak dia. Ada minyak panah dia gapo tu. Dia duk tunggu sana. Ha, dia mari malam ni insya-Allah. Amu harap kata puak kita pakak. Ha, pakak ber berderma berlaku insya-Allah. Ha, nak derma saja di derma tak ada kari dah. Ha, nak beli minyak belilah tadi dah. Ha, tak sembik nyucuk tak sambil lah duit tambah tu. Ha, kena wis saja builah tak ada apa dah. Niat lillahi ta'ala demi Al-Quran. Kita nak ngapa tak ada jalan dah, lidah kerah dah. Dah hang wala ba dah kita. Kita sokonglah adik-adik kita dalam Al-Quran. Maka Ustaz Peso dia mari malam ni dia minta. Amo bergoyak kena ajut hari lebih kurang. Ha, mungkin ni dia tetap pun undah tu. InsyaAllah buat kita sumailah. Walaupun sekup, walaupun dua kup. Berarti di dalam membinakan Al-Quran. Semoga menjadi ganjaran kita dan menjadi saksi sampai akhirat esok. Duit kita kata, ya Allah. Ya Allah. Dia guna aku, ya Allah. Dunia dulu, ya Allah. Dia tu ingat Quran dengan sebab aku bui juga, ya Allah. Tu duit kita akan jadi saksi di akhirat esok. Hani ingat malak buat itu. Hani amal ayat dah. Al-Quran tak ada dah. Haa, itulah. Maka sebelum akhir ni, sekali lagi amal terima kasih lah. Kepada Nayuk kita. Dah satu dan juga panggil sekerja dengan dia tang kanak dia dan kepada tok kemenek kita dan tok nebes rumah kampung tempat sun kita semua dan kepada tok imej kita dan kepada ustaz-ustaz kita tok guru kita yang ada bersama di malam ni dan kepada ustazah dan kepada guru-guru semua dan juga kepada tok tolong babo doa katuk cerita. Dan amat terima kasih juga kepada hadirin hadirat muslimin muslimat yang hadir bersama dalam pada kita di malam ini menyaksi iaitu kelebihan Al-Quran. Al-Quran merupakan apa ni perlambagaan hidup kita di akhirat esok. Maka amat sudahi dengan lafaz yang mulia wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا ذاكرين حمدا صابرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم وال أموات. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته
ولا فقيرا إلا أغنيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ميتا إلا رحمته ولا عازبا إلا زوجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين وصلى الله على نبينا وحبيبنا مصطفى محمد والحمد لله رب العالمين آمين. Begitulah ceramah yang telah disampaikan oleh Bapa So kita. Agaknya banyaklah isi-isi kenangan dalam ceramah beliau tadi deh. Oleh itu malam ini kita dapat peluang mai dengar ceramah apa saja yang kita dapat malam ini dan kita pakat fi amal lah. Dan insya-Allah kita berjaya dunia dan akhirat. Dan juga pakat-pakat belolah anak cucu kita. Semoga dia dapat bersama dengan kita di dunia dan akhirat deh insya-Allah. Dan juga sikit istihar iaitu duit jatuh dah. Duit dia tak tahulah 50 kot jatuh dah. Ada orang main duit. Sepia jadi dua dah. Main make sini 50 kot dah. Lepas tu pihak majlis banyak-banyaklah ucap ribuan terima kasih kepada Bapa So kita dah, yang mana sanggup mari bersama ni kita pada malam ni dah. Lepas tu dah pihak naib kita dan juga pegawai anggota hijau dia dah banyak-banyaklah ucap terima kasih kepada kak ibu dan bapa-bapa, kepada adik-adik kita yang sanggup mari pada malam ini dan juga sanggup tunggu ke sampai majlis kita dapat selesai dengan sempurna dan banyak-banyak terima kasih. Mudah-mudahan dan kita akan dapat mengada juga pula majlis di sini pada tahun yang lagi akan datang. Lepas tu istihar lagi teringin